dibabet lavaret deoc'h. Me zo sur e anavezoc'h anezhañ. Lod ac'hanoc'h matrehe din an eñvor zoken, peogwir ar barzhoneg-mañ a zo daouarn va zad. An dour a deu en va daoulagad pa soñjan e daouarn va zad. Daouarn ur c'houer, rous ha frailhet, evel an douar pa vez karnilet gant avel put an hanternoz. Ledan oant evel golvazioù, digoret gant ar gwall labourioù. Met Pa droc'hent deomp hor bara, evel re ar beleg d'ar gorreoù, daouarn va zad a skuilhe grasoù. Hag an eil neuze em eus dibabet eo ur barzhoneg a garantez, rak me gav din e c'heller lavaret eo bet ar garantez ur ger-stur e-barzh buhez Naig hag ur ger-stur ivez en e varzhonegoù. Unan eus e levrioù a oa anvet, a oa titlet Karantez ha karantez. Setu amañ neuze kaerañ ure Naig. Ureal a rei, a rea kalz. Skrivet he deus en he, en he amzerioù diwezhañ ar faltazi eo va buhez. Hag ureal a, ra, a rea, setu va c'haerañ ure. Va c'haerañ ure. E donder va ure ez eus un ti bihan gwenn o pediñ. Puchet e-tal an aod, dinian soul kozh e doenn kurunet a vorvrini. E donder va ure e chom blaz onest ar soubenn o trempañ bara segal. Blaz ar c'hraoñ, blaz ar fav ha blaz ar c'histin poazh. E donder va ure e chom blaz ar, bi ar bijin kras nijet diwar ur c'holc'hed, ha c'hwezh put ar moged, evel hini ar c'horfoù o teviñ daou-ha-daou. E donder va ure emaon noazh dindan moue va blev dispak, o tañsal evidout da-heul tan an oaled ha tevenn ar mor o siniñ ouzh an delenn. E donder va ure emañ da zaoulagad ha da zivrec'h ivez ha da galon ivez. Hag ur gwele kloz, fichet gant dantelezh, da lidañ hor c'harantez.